Ya Allah, astaghfirullah. Astaghfirullah. Ya Allah. Astaghfirullah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا صائمين قائمين إيمانا واحتسابا. الحمد لله الذي بلغنا إلى نهاية أو آخر شهر رمضان المبارك ونحن صائمون قائمون معتكفين معتكفون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا ممن غفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم أعتق رقابنا ورقاب والدينا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومشايخنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب أزواجنا وأولادنا وذرياتنا وأحبابنا وإخواننا وأخواتنا والواقفين والواقفات والصائمين والصائمات من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام وسيء الأسقام ووباء كورونا. وفقنا لكسب الأسباب المانعة من تسرب هذا الوباء علينا وعلى أسرتنا وعلى بيوتنا وعلى أحيائنا وعلى بلادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لتلاوة كتابك العزيز على الوجه الذي يرضيك عنا، ولا تخرجنا من رمضان إلا وقد تقبلت منا صيامنا وقيامنا وتلاوتنا ودعاءنا واعتكافنا وصدقاتنا ووقفنا، وبارك أوقافنا
ولا تجعلنا ولا أحدا منا شقيا ولا محروما ولا منافقا ولا ضالا ولا مضلا ولا ظالما ولا مظلوما ولا هالكا ولا فاسقا ولا غافلا ولا طاغيا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه النشور. إخوان صائمين dan أخوات صائمات yang dimuliai Allah Ta'ala sekalian, sampailah kita ke pagi yang ke-30 Ramadan 1442 dengan keadaan sekalian kita masih selamat daripada cengkaman bala petaka, dapat puasa kepada Allah Ta'ala dengan baik. Semalam kita pakat qiyam dengan baik, sama ada qiyam sebelum tidur dan qiyam tahajud selepas tidur. Dapat bersohor menurut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita masing-masing berpuasa menghantarkan dan widakkan Ramadan pada pagi hari Rabu 30 Ramadan ini. Walillahil hamdul minnah. InsyaAllah kita boleh bersama-sama dengan surah Yusuf yang kita telah membaca sebelumnya, dan kita akan membaca 1, 2, 3 ayat mengenai dengan surah Yusuf ayat 101 hingga sampai kepada seterusnya insyaAllah ta'ala ya. Boleh hadir kita baca Aceh habis ayat, tetapi kita tafsir hanya 2-3 ayat sahaja kerana waktu kita sangat terhad. Marilah sama-sama kita tadabburkan bacaan dengan cara kita memenuh hati mendengar bacaan yang saya akan baca insya-Allah taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. أعوذ بالله. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون نعوذ بالله أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب اللهم اجعلنا من أولئك
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. الحمد لله. 11 ayat akhir daripada surah Yusuf alaihi salam dapat kita membaca sekaligus dan mendengarnya dengan tadabbur seperti mana kita diperintah oleh Allah liyadabbaru ayati. Allahus Sami'ul Basir, Al-Alimul Hakim, Ar-Raufur Rahim, Al-Hayyul Qayyum, Alladhi la ilaha illa hu ilayhi nushur. Iyalah Allah, tua kepada hidup kita, tua kepada sekalian alam, memberi rahmat khusus kepada kita dengan menurunkan Al-Quran untuk jadikan ajaran hidup kepada kita. Darinya sendiri dia tidak benar supaya kita pakai mikir hidup pesen sama-sama kita, kerana Allah Ta'ala sangat tahu katanya manusia tak kuasa nak mikir cara hidup dengan sendiri. Lalu tu Allah Ta'ala hatta Quran mari untuk wayak cara hidup yang dia hatta mari supaya kita guna hidup sementara melalui Rasulullah SAW yang membawa Al-Quran mari sekatanya beri tayangi serta penerangi kepada umatnya dengan cukup jelas kana khuluquhul Quran. Alhamdulillah, ayat yang ke-101 sebagai doa Yusuf alaihissalam apabila dia tu cerita dia ditamatkan dengan kebenaran kenyataan mimpi dia. Ayah dia, ibu dia, adik-beradik dia sebelah orang itu sujud hormat kepada Yusuf alaihissalam sebagai satu sujud yang cukup menggambarkan penuh hati syukurnya Yakub atas ketinggian yang diberi pada anaknya yang sabar, dan dia juga sabar. Begitu juga dia abai-abai Yusuf syukur atas kebaikan Yusuf buat dia 2-3-4 kali mai minta beras, minta gandum, dan dia wikan satu keistimewaan dari segi letakkan tetamu khusus akan tukar Raja Mesir di bilik-bilik khusus yang dia sendiri tak biasa duduk dalam bilik-bilik belah tu puak-puak dia tu. Lalu itulah sujud bukan paksa, sujud dengan perasaan gembira. Terima kasih kepada Allah yang beri kemuliaan kepada puak dia melalui Yusuf alaihi salam. Lalu itulah wa kharru lahu sujada. Masya-Allah. Itulah tamat cerita Allah Taala cerita dalam Quran dia. Walaupun cerita Yusuf dia tak cukup lagi, ada hubung lagi pada tu, tapi kita tak boleh tahu dah lah sebab apa, sebab Allah Ta'ala tak cerita sebagai ahsanul qasas sukat tu. Daripada dia mimpi siapa kepada nyatanya mimpi dia, itulah rekah cerita Yusuf alaihissalam. Maka marilah kita tengok apabila dia diberi kemuliaan balas tu
neglectlah dia kepada yang memberi kemuliaan kepada dia, iaitu Allah. Dia pun berdoa kepada Allah Ta'ala. Dia kata, inna rabbi latifun lima yasha' innahu huwal alimul hakim. Lepas tu doa, rabbi, hey Tuhanku, qad ataitani minal mulki, sesungguhnya engkau telah mengurniakan daku sebahagian daripada kekuasaan pemerintahan. Jadi menteri bukan ada raja dak, tapi makna ada kuasa, mulki nak ada kuasa. Wa 'allamtani min ta'wilil ahadis, dan kamu ya Allah mengajarkan aku, mengajarkan ke apa dia, aku ni akan sebahagian pada ilmu tauhid dan ta'bir mimpi. Fatiras samawati wal ard, Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, anta waliyyun lah, sahaja sebagai wali yang menguasai dan menolong aku yang fi dunia, dalam dunia lagi dah, wal akhirah insyaallah di akhirat pula. Kalau gitu kak, tawaffani musliman lah, sempurnakan ajal aku yang ketika mati tu dalam keadaan aku orang Islam. Doa buat Nabi ni apa sending? Tak mari kita pakat tiru doa dia. Dia jadi Nabi dah tu dah minta nawi dia mati dalam Islam. Habak tu dalam Quran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia kata, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu mati melainkan kamu Islam. Yusuf pun minta, tawaffani musliman. Lepas tu tak cukup lagi sekat tu, kena bersaing dengan puak-puak melia hak mati dulu pada dia tu. Walhiqni bisalihin, dan hubungilah we aku boleh duduk dengan puak-puak soleh hak belah pada aku ni. Soleh ni orang baik lah. Nabi dia panggil salihin juga. Puak Nabi ni puak salihin lah, puak baik. Allah, Nabi Muhammad katakan, Nabi Muhammad yang kata, alhiqni bir rafiqil a'la, atau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahummaghfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Rafiqil a'la puak-puak duduk dalam syurga, puak-puak malaikat, puak-puak syuhada, puak siddiqin, puak-puak salihin. Ni orang yang panggil rafiqil a'la. Kena doa, kena minta sama dalam doa mustajab kita, kita boh sama. Allahumma alhiqni bir rafiqil a'la. Rafiq ni mana saing-saing. Ya Islam ni pasal kena bersaing, bersaing dunia, bersaing akhirat. Ya Allah, alhiqni bir rafiqil a'la. Rafiq ni mana saing? Rifaqul umur, rifaqul jannah. Nah, apa? La ilaha illallah. Nah, di antaranya ini para nabi, puak solehin, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Isa, Nabi Yaqub alaihissalam. Ni dhahak tafsir lah, dia tafsir di antara solehin, bukan semua solehin. Solehin semua, tak ada dia, tak ada solehin belaka. Zalika min anba'il ghaib, kisah Nabi Yusuf yang demikian yang kami cerita daripada dia mula sampai suk ni ialah daripada berita-berita gaib yang kami wahyukan dia kepada Muhammad, nuhihi ilaik. Allah, ning di antara mukjizat Nabi Muhammad SAW apabila Yahudi dengar cerita ning, oh, lebih lengkap pada dalam Taurat dia ada Injil lagi. Padahal Nabi tak biasa baca Injil pun, tak biasa baca Taurat pun. Nabi, Nabi hanya dapat wahyu daripada Allah. Wahyu dia tu ayat pek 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 mai betul hak salah-salah dalam Taurat, hak yang salah. Sebab Taurat tak ada dah buat zaman Nabi turun dah, mai duk tulis belakang-belakang. La ilaha illallah. Taurat asli lah bleaching, Injil asli lah bleaching, mai duk tulis duk duk pradik belakang-belakang. La ilaha illallah. Kisah Nabi Yusuf ni
merupakan benda ghaib yang Allah Ta'ala wa'ri kepada Muhammad. Wa ma kunta ladaihim, sedangkan kamu ni, nah, ketika apa dia, padahal kamu tidak berada bersama mereka, membeli royak supaya menduduk dapat cerita dah lah ya Muhammad. Allah sahih. Iz ajma'u amrahum wahum yamkurun, ketika mereka sekata seia sepakat mengambil keputusan nak membuang Yusuf ke dalam telaga tu. Itulah ketika mereka menjalankan rancangan jahat mereka untuk membinasakan Yusuf. Ya Allah, mung tak ada kata Muhammad, ma kunta ladaihim, mung tak ada di sisi dia, tak ada ahli, tapi aku royak kemung supaya ngam mung dapat cerita dak berlaku. Sebab jelas molek cerita. Allah, tak ada tempat ana yang dikeliru cerita. Selasa dah tak ada belawai cerita, tak ada jadi. Jadi dak belawai sama sekali tak ada. Selagah molek. Ahsanul qasas. Tapi dalam hal molek setara mana ambak nak cerita Muhammad diberikan jadikan ibrah pengajaran bagimu dan bagi orang-orang yang menentang mung tuhai Muhammad. Wa ma aktsarun nasi walau harasta bi mu'minin. Dalam hal dengar cerita Yusuf molek dah, maka diterangkan hakikat, berapa hakikat dakwah dan sikap kebanyakan manusia. Sebabnya cerita Yusuf salah satu juzuk daripada bentuk dakwah, materi dakwah. Nah, isi kandungan dakwah di antaranya cerita Yusuf. Tapi kebanyakan manusia tidak akan beriman. Walau engkau wahai Muhammad sangat-sangat ingin, walau harasta bi mu'minin, mung ni habis gai nak jadi orang beriman, tapi kebanyakan dok tak beriman situ. Oh, dia Quran ayat lah ni payah nak jadi, nak jadi kebanyakan orang beriman tak boleh jadi, sebab ayat Quran ayat wa ma aktsarun nas dah. Kebanyakan hak tak beriman. Kita tengok hari ni orang beriman sebanyak 24%. 25% paling tinggi. 75% lagi tak ada beriman. Jadi ayat 103 wa ma aktsarun nas walau harasta bi mu'minin dah jadi kenyataan sampai hari ni. Ayat ni tak akan punah. Siapa kemah pun kebanyakan tak beriman dah nak buat kan. Dakwahlah sejak mana. Pari mari sejak mana. Sama telah learning tu orang tak jalan dah baca, tak baca pada Quran dah. Zaman duk baca Quran apa? Aksaruhum la yu'minun. Tak ada kena ayat. Nah, ama aksarun nasi walau harasta bi mu'minin. Ya di zaman Nabi, siapa kemah ayat ni ni adalah kenyataan. Eh. La haula wala quwata illa billah. Ashtaki ila Allah. Ana buat. Kita berdoa sudah. Nabi berdoa, Allahumma aslim dausa. Kita berdoa kepada orang dalam negeri kita sekokuan. Ya Allah, masukkan dia ke dalam agama Islam. Berdoa. Kerja kita berdoa, Tuhan nak terima balas mana, maka itu bijaksana Allah. Kebebasan Allah, bijaksana Allah, kemahuan Allah, kudrat Allah, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Masya-Allah. Dalam hamung tu, wa ma tas'aluhum 'alaihi min ajrin, dan engkau sekali-kali tidak meminta kepada mereka sebagai upahan pun kepada usahamu tu. Dalam menyampaikan ajaran Al-Quran, mu tak ada minta. Inilah hai umat Islam, sebalik-baliknya kita jangan minta upah daripada dakwah kita. Kita pasal dakwah ni tak ada upah. Menjadi bersih nak menyampaikan ajaran Allah pada manusia, bersih. Jangan duk jadi ada udah sebalik batu, gitu gini jangan. Balah mana nak menyampaikan ajaran Allah pada manusia? Nyatu ya. Patut belah mana nak jalan ajaran Allah wui manusia dapat rahmatnya tu. Manusia orang Islam dapat rahmat, banyak pada orang bukan Islam dapat rahmat. Sebab Allah Ta'ala hantar agama Allah ni untuk rahmatan lil alamin.
untuk rahmatan lil alamin, termasuk orang Islam dan kafir semua. Tapi qadar dia, apabila Islam dah berjalan, maka rahmat tu tersebar luah. Nah, siapa benatang-benatang dapat rahmat, pohon kayu-kaya dapat rahmat dengan hujan turun dan sebagainya. Apabila rahmat turun ni banyak, hujan satu daripada rahmat, gapo semua tu rahmat belaka. Walillahi rahmat. Illa zikrul lil alamin. Sedangkan Quran dan kerasulan muntuh Muhammad tidak lain hanyalah pengajaran dari Allah bagi umat manusia seluruhnya, bukan untuk satu kaum Bani orang Arab ke, lil Arab ke, dak, lil alamin. Sebab tu dalam zaman Nabi lagi dah adanya Salman Farsi, adanya Suhaib Ar-Rumi, supaya nak tunjuk contoh-contoh adanya Bilal Al-Habashi, orang warna, orang ada kulit warna. Jadi banyak bukan orang Arab saja, dak. Dalam zaman Nabi itu sudah jadi laklai dah. Rahmatan lil alamin dapat dilihat oleh Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam. Wakil ni ada laklai. Dan sahabat dapat jalan pergi ke Turki, pergi ke China. Saya pergi ziarah di Siang. Satu masjid 1200 tahun lebih dah. Mana katanya zaman-zaman sahabat gitu. Nah, di Siang tu, di China, nyemarilah no kepada terbal tak ada. Nyemari walah no, inilah no ya, atau juhud as-salafus salih. Masya-Allah. Apa hari ni batu 1300 300 tahun dulu. La ilaha illallah. La kurang yang kedua, kurang ketiga gitu. Siapa? Kata semua sahabat sendiri mari. Wallahu taala alam. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim, aina ala da'watin nas fi asrina. Minta utah tolong kita untuk dakwah manusia dalam zaman kita. Kekuat dakwah isteri anak kita, dakwah orang dalam kawasan tanggungjawab kita, dakwah orang dalam negeri kita, dakwah orang dalam ASEAN kita. Alhamdulillah kita masya-Allah dengan teknologi baru ni kita boleh dakwah seluruh dunia. Nah, online kita pergi ke seluruh dunia. Walillahilham. Mudah-mudahan jadi satu rahmatan lil alamin. Cuma bahasa kita adalah terhad. Kuam camkat ni dan bahasa. Nah, boleh ada kita tu. Nah, ada orang lain dah nak jalan. Puak Arab dengan bahasa Arab. Puak Inggeris dah. Dapat kita jalan puak-puak Melayu. Melayu ni bukan umat yang rendah. Nah, umat yang tinggi. Orang bahasa Melayu ni bahasa 5 bahasa. Nah, top dalam dunia. Melayu ni 5 bahasa top. 1, 2, 3, 4, 5. Kata setengah yang keempat, kata setengah yang kelima, bahasa Melayu ni diguna pakai oleh manusia dalam dunia. Walillahilhamdulillah minnah. Oleh itu maka kita dapat jalan. Nah, sekadar kuasa dah. Dan kita harap kata, nah, kita tu boleh adainal amanah. Walillahilhamdulillah. Melalui online, melalui buku-buku kita terjemah pada 7 bahasa dah buku kita. Pernah terjemah pada bahasa Thai, bahasa Melayu, Melayu Rumi. Walillahilham terjemah kepada bahasa Inggeris. Nah, 2-3 tel dah bahasa Inggeris. Tesis saya sendiri 500 muka kepada bahasa Inggeris. Orang Inggeris sendiri terjemah ke Amerika. Dan begitu juga, nah, bahasa Cina. Alhamdulillah terjemah Al-Islam Dinus Salam terjemah pada bahasa Cina oleh anak murid kita yang belajar pada Mufano ataupun Universiti Fatani. Walillahilhamdulillah minnah. Semua tu bahasa kemoja terjemah juga buku kita. Nah, cuma ada lagi banyak bahasa yang patut kita terjemah insya-Allah. Allah Taala wui tu. Ni kita kerja di taning tapi kita boleh seluruh. Nah, siapa boleh seluruh tutan utut ke bakak tu buku kita siapa belaka. Nah, 30. Nah, setantut dalam bakak tu kita siapa belaka buku kita supaya kita tu jadikan dakwah kita tu rahmatan lil alamin. Ini adalah satu-satunya peranan. Nah, jamaah yang kita dapat lakukan biiznillah taala wa bi fadlihi subhanah. Allahumma inna nas'alukal fadl al azim fid dunya wa fil akhirah. Sekadar ni tafsir kita pada pagi ni dan insyaAllah kita hari ni hari akhir
Kita akan berada dalam bulan Ramadan. Detik-detik Ramadan ni mahal. Ada tak apa belajar dah kita nak tinggal Ramadan. Ya Allah, janganlah jangan Ramadan tinggal kami. Melaka Ramadan tu boleh beri kesan dalam hidup kami. Doa dosa kami diampun semua. Puasa kami diterima, qiyam kami diterima, bacaan Quran kami diterima, sedekah kami digandakan balasannya kepada sebanyak yang kamu lebih tahu kami tidak tahu, ya Allah. Terutama pada malam Lailatul Qadar, khairun min alfi syahrin. Wis kok boleh 30,000 kok tu khairun min alfi syahrin. Kalau kita wis 1,000 boleh senyap mana, kira gilah. Tak ada alat kira untuk nak kira bagai kelebihan Allah Ta'ala. Sekuat-kuatnya kita reti kata dunia ni hanya 1%, akhirat adalah 99%. Kita reti lah tu kita ada alat nak kira dah. Kira tengoklah lah mana bagai tukar duit kok jadi duit sawab, duit dolar jadi duit sawab, duit dolar gas kok sawab jadi 99, habis rendah. Lepas tu tak ada masuk dalam ganda air lain. Kerana bulan Ramadhan mudha'afah cekak dah Ramadhan sekarang tu. Talak nak hapsah dah Ramadhan. Boh pula satu malam talak nak hak Lailatul Qadar hak tu, double pula tu pula. Khairun min alfi syahr. Masya Allah, tabarakallah. Sebab itu berbahagialah kepada umat Islam yang gapa dia beramal soleh, sama ada siam dan qiyam dan tilawatul Quran dan doa, dan juga sedekah. Sedekah masya Allah, umat Islam dalam negeri Thai ini berkali banyak belah juta boleh. Madinah Salam saja tu dekat 5 juta. Allah Ta'ala wui Madinah Salam saja. Lepas tu banyak-banyak kawasan wak. Di sini pun hak untuk wak ni dekat 200,000 lebih. Allah Ta'ala wui. Banyak masya Allah, tabarakallah. Di pet sofa dia minta cara dia, di jalan minta cara dia, di menara minta cara dia. Capo-capo berkali belasan juta umat Islam ni. Waktu bek duit dan hak atas lagi kepada luar negeri. Beri makan kepada orang-orang yang susah, sama ada di Palestin kena serai 2-3-4 hari baru ni. Na'udzubillahi minasyaitan. Syaitan puak-puak apa dia, puak-puak Sahyuni atau Zionis Yahudi, yang kerjasama dengan berbagai-bagai pihak kafirin harbiin. Kita harap semoga Allah Ta'ala lah tua dia. Mereka itu adalah al-maghdubi alaihim, dan boleh hadis bahagiannya ad-dallin gatik. Na'udzubillahi min ha'ulai. Allahumma qina syarrahum. Ya Allah, inna naj'aluka fi nuhuri man 'adana wa na'udzu bika min shururihim. Allahumma azhir lana 'aja'iba qudratik fi ihlaki ha'ula'il mujrimin al-mal'unin al-maghdubi 'alayhim waladdallin ya zal jalalil ikram ya zal jalalil ikram. Kita walillahil hamd dapat ikuti benda ni, dan kita wis sumbangnya makanan minum kepada mereka, walillahil hamd wal minnah. Kita perjuangan alamiah bukan tempatan lagi, dan kita insyaAllah esok ni nak berhari raya pula. Malam kari malam tak ada Ramadan lah. Ramadan cuk semalam dah. Alhamdulillah malam kari malam Aid pula ada kelebihan cara dia. Malam raya ni ada kelebihan dia. Jangan tinggal lah. Cuma yang tak panggil semaya terawih dah, yang panggil semaya qiyam pula, semaya tahajud. Kalau puasa panggil tarawih. Hak tulah Nabi tu semaya 11 dengan 13 tu tak ada duk beza mana bulan apa-apa pun. Siti Aisyah kata isteri dia duk perhati hidup Nabi malam-malam tu, Nabi ni semaya 11 atau 13 rakaat. Anak malam dia tu boya tak rak benar, ya semaya 7 rakaat. Itulah sud hak. Hak noiti sud hak Nabi, sud Nabi ti noiti sud ke 7 rakaat. Tapi rakaat Nabi kong macam rakaat kong rau. Rakaat Nabi menjau-jau ayat-ayat panjang-panjang, surah panjang-panjang. Kita ni supaya segi rakaat apa dah. Kalau kita tak rak, habis tak rak, 7 rakaatnya kurang.
Nah, lepas pada puasa ni, tanda kata kita sembahyang tarawih tu, mana kita boleh ikat tarawih sampai mati kita lepas pada ni. Nah, ikat sebelah rakaat hak tu hak molek. Nah, wala pandak pun Nabi sebelah rakaat banyak, kita sebelah rakaat pandak supa segi jumlah tak pedah. Nah, insya-Allah taala dah. Nah, sebelah rakaat atau 13 rakaat. Nah, jangan we kurang umat Islam, utama kita orang yang dikira sebagai orang agama lah kita ni. Nah, ustaz-ustaz, nah, dan puak-puak, ime-ime, tok guru, tok guru, jangan kurang pada sebelah rakaat. Kalau boleh panjang molatlah. Nah, tu dia. Sebelah rakaat tu 2 2 2 2, lepas tu 2 2 2 2, lepas tu 3 pun tak apa. Nah, jangan duk balah segi bila segi nak kata berapa, kata 4 3 pun boleh. Tak ada masalah. Nah, lepas tu 7 straight pun boleh. 9 straight lu dah 9 straight. Rekat yang ke-8 duk tahiyat. Yang ke-9 wisalah. Apa boleh belah tu. Nah, kalau wasa nak 9 lepas tu gap belum dah tu 2 ke, ya dicukup 11. Banyak sud dia banyak. Kita jangan balah tentang sud. Balah tetap tak ada beramal dia. Hak tu pasal, hak tu kena balah. Wak ke tak? Wak hak sudah berhenti. Jangan balah. Nah, mu nak semayah berapa? Berhak semayah. Pentingnya, pakat usaha wisupa dengan Nabi SAW. Pia-pia pakat kasih ke Nabi. Tak suruh kasih kepada Nabi lah. Kasih kepada Nabi nombor satu sekali. Nah, lepas tu pak, barulah kasih pada orang kasih kepada Nabi. Nah, barulah kita duduk situ. Jangan duduk ambil orang wak lak lah kepada Nabi. Nabi lah Allah hadis sahih jelas-jelas. Jamilah ni jelas malak. Tak sempat jamil dulu. Hadis ni sahih, hadis ni tak sahih. Cukup. Ambil yang sahih beramal. Jadilah mazhab Syafi'i. Iza sahal hadis fahuwa mazhabi Imam Syafi'i. Jelas mutawatir daripada kalimah ada ni daripada Imam Syafi'i. Siapa nak bermazhab Syafi'i, berpeganglah dengan hadis sahih. Sudah cukup. Nah, oleh itu maka, nah, apabila hadis sahih, ada khilaf hadis sahihnya Nabi sembahyang 11 dan 13 sama ada bulan Ramadan dan bulan tak ada Ramadan. Ya, nah, insya-Allah taala kita pakai pegang. Itu mazhab Syafi'i lah tu. Nah, insya-Allah taala. Oleh itu maka hari ini kita buat persiapan untuk esok. Esok ni hari raya. Oleh kerana COVID mai duk serai ramai kat kawasan tiga wilayah ni dan kawasan negeri Thai, maka keputusan daripada pihak-pihak berkenaan, daripada puah, daripada cula, daripada kamakan majlis agama Islam, 2-3 wilayah khususnya, 4 wilayah ni, 5 wilayah dengan segara, ya, dia mahu tak seri semaya raya, pesing sepasak, mahu tak seri lah. Maka kita terima kasih kepada pihak, nah, pemimpin-pemimpin kita, atau kita selamat, semua tu, selamat rakyat belakang tu. Nah, nak selamat rakyat, maka kita tu terimalah peraturan mereka, jangan duduk deraka pada mereka. Nah, jangan semayalah sejik, kerana kita tak tahu katanya ia tak ada lockdown. Hak tu payah orang-orang ini mari orang ni, pentingnya orang lain masuk cerita dalam perhimpun ni. Hak tu yang takut sekali. Oleh itu maka, nah, untuk nak jadi selamat semaya anak beranak boleh, semaya tak apa umur, tak usah masuk sejik tak apa. Semaya tak apa umur, lama umur, 2-3 hotel ni wak setepak, 2-3 hotel umur ni wak setepak boleh lah tu. Kita jangan lupakan syiar Aidil Fitri adalah satu syiar. Saya yakin katanya tidak berlawan dengan perintah cula dan perintah siapa pun. Semaya boleh. Nah, semaya Aid tak ada syarat kena berapa puluh. Nah, kata syarat 40 semaya Jumaat pun pendapat yang dhaif ya. Nah, hadis dhaif ya tu pun. Nah, padahalnya jemaah sendiri pun tak ada syaratkan 40 dak sekali bagi hadis yang jelasnya. Tapi tak apalah, tu molek dah lah. Karena dia ada kembilang yang hak ni tak ada syarat apa nak semaya sore apa boleh. Semaya 2 orang apa boleh. Semaya 3 orang apa tak apa. Semaya banyak orang sikit. Syaratnya dalam keluarga, jangan masuk orang luar. Dalam keluarga kita, kita cerak dah. Katanya tak ada COVID dalam keluarga kita. Sudah, ha? Nah, bosan sekali orang luar mari. Mari situ, mari sini. Tahu kata, ya, di mana? Hak tu lah, minta maaf lah puak-puak luar. Tak usah mari. Sebab dia tak ada akan. Tak ada tunjuk akan dah. Nah, sama telah orang yang ada akan dah. Semua hidung kah, batuk kah, jangan mari langsung. Tolong jangan hidup saing orang-orang tu.
Nah, ada main sikit-sikit hidung yang nampak berair, jangan mari laso-laso tu. Hak tak ada alamat lagi kita tak sei marilah ni. Nah, masing-masing buat keluarga, buat tiga hotel rumah, hak cerak wala tak ada apa, buat dapat lama rumah. Asal semaya raya adalah dalam padang. Tak ada lah sejak semaya raya Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali satu kali kan hujan. Itu pun hadis dhaif, bukan hadis sahih dak. Oleh itu maka saya dah tengok puak-puak kita tu dah wasa tak apa nak lajak lagi semaya tengah padang tu. Hak ni sesuai dengan kawit lah. Semaya tengah padang, long, kelanceng, waktu molek. Tapi sayanya sengah istihar tu tak ada ayat suruh semaya kelanceng. Takut ke sunnah Nabi. Kawit dah hambat dah pun tak say lagi kepada sunnah Nabi. Ini patut kita insaf lah kepada pemimpin-pemimpin kita tu. Tak, minta dia pakai insaf supaya kita pakai klik kepada Nabi. Nah, kawit adalah tentera Allah. Walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Dia nak hamak kita supaya kita tu pakak wak kebersihan molek. Nah, pakak jaga. Nah, jangan ada jakit menjangkit. Pakak berdoa kepada Allah Ta'ala. Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun wal juzam wasal asqam wa wabai corona. Pakak mana gapa dia belajar semaya dengan keluarga, duduk rumah semaya dengan bini, semaya dengan anak-anak. Ha tu. Jadi orang panggil pakak ambil semaya semua, pakak duduk dalam keadaan tegar menegar, jangan duduk jadi pakak duduk pesing. Lepas tu kita tengok dia ambil orang-orang tak juruh lebih banyak pada orang juruh. Yang ambil orang tak juruh kerana dia tak juruh. Yang ambil orang-orang tak juruh kerana orang juruh tak oyak pada orang tak juruh. Tak dakwah. Ha, orang tak dakwah ni pun nah. Tak dakwah orang tak juruh tu. Dakwah kot lain tak ada juga. Nah, insyaAllah ta'ala. Oleh itu maka saya nasihat supaya esok ni pakak semaya di rumah belakang. Pakak. Nah, ketua rumah pakak dengan ketua rumah ni sepupu dia ke dua beradik ke, pakak duduk sekali semaya. Mudah ya semaya raya. Nah, pakak semaya usalli sunnata Aidil Fitri rakaatan lillahi taala. Sengaja aku semaya sunnah Aidil Fitri dua rakaat kepada Allah. Allahu akbar nyatu ya. Patut gak belum nak baca Fatihah tu takbir yang panggil takbir apa dia? Takbir gapa dia zawaid. Takbir sikit 7 kali mula-mula, 5 kali yang kedua. Allahu akbar. Lepas pada baca iftitah tu Allahu akbar 7 kali diselang-seli dengan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selang-seli dengan hatu. Nah, jadi 6 kali tasbih, 7 kali takbir. Lepas tu baca Fatihah. Tak ada pihak tak nak baca Fatihah. Terutama ketua rumah. Lepas tu baca surah ikut, nak baca sabihih ke, nak baca orang lain, tak apa, tak ada syarat. Cumanya kalau baca sabihih lebih dekat kepada sunnah Nabi. Yang kedua baca hal ataka hadithul ghasyah, kalau kuasa atau tak kuasa baca kul huwallah kul a'udzu bir falaq, tak apa dah. Nah, kul ya ayyuhal kafirun ke kul huwallah pun tak apa. Nah, kalau tak kuasa, nah pentingnya kita boleh bawa. Nah, ar-rijalu qawwamun 'ala an-nisa', jangan jadi orang tina sudah, jangan jadi orang yatim di pemimpin. Jangan jadi orang tina, walau orang tina ngaji pun ya ar-rijalu qawwamun 'ala an-nisa'. Ya kena orang yatim di tok imi. Nah, abak tak ada orang tina di rasul. Nah, orang yatim padahal Maryam tu masya-Allah siddiqin, siddiqat. Sekat tu ya orang tina boleh naik sebagai siddiqat wa ummuhu siddiqah Maryam. Itu hak termulia sekali. Nah, ada pun Nabi tak ada. Jadi hak tu tak boleh kecil hati. Kenapa? Kerana ini sunnatullah dah. Kena orang lelaki. Nah, kalau tak ada, tahu ya anak tak apa. Tua muda tak apa. Anak pandai baca Fatihah pada pak. Ha, ya anak pandai. Ya anak. Jadi Tok Imin tak apa. Ujata sudah dah. Jangan ada Tok Imin tina ujata turut tu tak malak. Tak boleh tu. Nah, kalau ni ada agak pasien tu tu dakwa sip dia panggil. Tak boleh, tak betul. Nah, Allah Taala wisik banyak dah retina, banyak sip pada yatim, banyak kara. Nah, tapi kita bukan masa nak kecek learning. Oleh itu maka ikhwan yang sekalian,
Nah, lepas tu rekaat yang kedua sudah dua rekaat, baca derah, baca derah nah. Kemudian salam, sudah salam bangun baca tebah. Tebah tak ada bayar sikit abuk. Tak kena pakai surat Ustaz Mat dah halih, tak apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sudah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala tak sebut sayyidina. Tak apa. Muhammad. Nah, nak buh sayyidina pun buh gi. Luar semaya tak apa, dalam semaya kita duduk serabut. Karena Nabi tak ada pasal semaya dengan sayyidina. Nabi semaya dengan tak ada sayyidina. Kita turut Nabi ala Nabi periak bab semaya ni. Sallu kama raaitumuni usalli. Agama lah Nabi itu. Oleh itu maka kita tiru Nabi. Adapun luas semayang nak baca Allahumma salli ala syafi'ina wa sayyidina wa maulana, tak apa, boh gilah. Nak itu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak ada apa. Nah, oleh itu maka ikhwan yang semestinya sekalian, selawat Nabi patut royak, gapo nak royak. Anak-anak nah pakak juz pahdani nah, pakak baca Quran belaka nah. Kau datu tak apa. Tak ada kena royak. 2-3 minit sudah. Aqulu qawli hadza wa sallallahu alaihi nabiyina. Sudah. Ketebah ni asalnya ketebah Isa ya. Hak sahih sungguh. Ketebah ini tak ada dua kali ketebah dah ni. Nah, tapi ada hadis yang agak dhaif. Kata sungguh dhaif jiddan. Nah, kata ketebah dua kali, dua khutbatain. Ya jemaah ya khutbatain hak sungguh. Adapun ketebah aid ni satu ketebah ya. Tapi oleh kerana tempat kita duk pakai dua ketebah dah dan tempat dah jadi umum balua dah, maka kita tak usah buat pelat-pelat lah, takut jadi nah balah demo pula. Nah, hadis yang sungguh-sungguh sabitnya iaitu satu ketebah ya. Tapi kita sama telah kita dua puak kita 40 orang ada masalah. Dia ketebah. Orang bunyi ketebah tu jadi bunyi wasa berat, padahal tak ada apa, kecek itulah. Kecek ketebah-ketebah maknanya tegar anak-anak, tegar makmum, tok imam tegar makmum, pak tegar anak bending. Ke mana-mana ketebah. Nah, jangan wasa payah, boleh buat sendiri. Tak ada kena syarat gapo-gapo sekali. Kan buat dalam masjid tak apa, tapi murih di gapo dia majlis agama Islam murih buat dalam masjid. Dia tak buat dalam masjid. Buat tengah padang saya rasa tak ada apa, tak ada belawai. Tapi jangan buat orang luar masuk. Kerana orang luar tu yang bahayanya. Nah, walau orang pun kita asah. Nah, di situ tak asah duit hipong orang. Hipong orang dalam rumah ya. Nah, insyaAllah saya akan kata puah tak marah. Nah, majlis pun tak marah insyaAllah ta'ala. Cula pun tak marah kalau hipong orang dalam rumah. Sebab kalau tak marah raya pun dalam rumah tu juga, serupa semaya juga. Duk tempat tu lah, gelewak tu lah, makan tempat tu lah. Jadi baik kita semaya. Kerana hidupkan syiap. Semaya tak apa tangga ya. Tak usah buat pelat-pelat lah. Bersih tak apa tangga sikit, ambil ijadah tak semaya. Sudah cerita. Nah, kalau boleh ambil kayu pocok tak apa sikit tu email tu. Hah, kita buat jadi ada sutrah yang panggil. InsyaAllah dah. Menjadi gitu saya nak nasihat kepada umat Islam semua. Nah, dan nak minta janganlah kita berkelahi. Mudah-mudahan apa hasil kecek ni disetujui oleh majlis agama Islam. Nah, kerana kita ni majlis punya ya mula tu perakat usus semaya dah. Tapi belakang-belakang ni fuak-fuak saat rasuk tu tak apa setuju, maka dia minta uton semula. Nah, lalu tu kita terima kasih kepada majlis yang mana dia tu bukan semata-mata nak wui jadi wui semaya, nak wui selamat belakang majlis, nak wui kita selamat. Nah, puan nak wui kita selamat, puak-puak saat rasuk pun nak wui kita selamat. Kita terima kasih kepada puak lemon ni, terima kasih kepada majlis, terima kasih kepada puak, terima kasih kepada saat rasuk. Nah, insyaAllah ta'ala. Dan kita pakat mengadakan Eid takbir, takbir tak ada apa, kita dah takbir. Takbir lah speaker, takbir luar speaker. Allahu Akbar. Ya tak, ya tak berlawan takbir hamba kawit ni. Hamba kawit dah takbir. Jangan senyak raya nah. Jangan senyak. Nah, bukan gagal dengan bedih hak tu tu jahiliah. Jahiliah. Jaga anak-anak jangan bedih hari raya. Di mana tempat kapung bodoh bedih banyak. Kalau kapung ngaji sikit tak ada bedih. Nah, selagi kapung duk jadi mopok tak perti mana anak dia tak jadi. Nauzubillah minasyaitanir rajim. Bedeh ni merupakan sanyalak kepada lalang. Bedeh adalah sanyalak kepada bodoh. Nah, oleh itu maka kita kena tunjuk takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu sanjalak kepada maju. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, insyaAllah. Jangan tengok anak-anak belakang umat Islam. Hei Tuan Abel, tengok orang-orang dalam kampung. Supaya jangan ada bedih, cari nasihat pada dia, jangan bedih. Hei Tuk Imeh, nasihat pada anak makmum, jangan bedih. Dan bedih itu adalah alamat kepada mundur, alamat kepada jahiliyah, alamat kepada tidak benar menurut Islam. Oleh itu maka tidak ada apa-apa sunnah bedih. Nah, sunnah syaitan saja. Bedih ini ada sunnah syaitan. Na'udzubillah minasyaitanir rajim. Hei anak-anak, jangan bedih. Hei pemuda-pemuda, jangan ambil masa dengan untuk bedih. InsyaAllah untuk kita pakai takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cari speaker yang banyak boleh. Speaker hak-hak atas jalan, tak speaker atas kereta, tak boleh. Kenapa? Nah, takbir atas kereta, takbir atas jalan, takbir belakang, hamak kawik. InsyaAllah ta'ala takbir ni diantar boleh hamak syaitan. Syaitan ni kadang-kadang kawik ni pun ya, ya mari sekali ngetu pada juga. Nah, tentera Allah, tapi ada capur-capur kadang-kadang tu dah, insyaAllah ta'ala. Suk sekali sana nasihatnya lepas pada ning tu. Nah, Qura'a bulan Ramadhan, bulan Qura'a Lailatul Qadri mahala Qura'a. Bahawa sudah Ramadhan kita tinggal Qura'a. Inilah orang panggil tanda kata kita tak ada boleh Lailatul Qadar, tanda kata kita tak ada boleh Ramadhan. Kalau orang tu lepas pada Ramadhan tak bersaing Al-Quran, tanda kata Ramadhan tak ada boleh buat gapa ke dia. Lailatul Qadar tak ada boleh buat gapa ke dia. Cari juga Lailatul Qadar. Alamat Lailatul Qadar, alamat kata bulan Ramadhan tu terima. Lepas dah ni kita duduk Al-Quran. Ma'al Quran. Ma'al Quran ya. Lagi tak boleh duduk Al-Quran, mana kata kita tu faul. Ramadhan tak ada berarti, Lailatul Qadar lebih-lebih lagi tak ada berarti. Sebab dua-dua tu tuai pada Lailatul Qadar, tuai kepada Ramadhan. Puasa, puasa ni alamat yang paling kerap buangkan untuk tuan rap Al-Quran tu puasa. Nah, kerap buangkan dia bukan tuai. Tuai kepada bulan Ramadhan, syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi Al-Quran tu tuai dia. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, tu tuai dia. Quran tu tuai ya. Tuai pada Lailatul Qadar, tuai pada bulan Ramadhan ialah Al-Quran. Siapa tubik pada bulan Ramadhan tak kena tuai Ramadhan, tak kena Lailatul Qadar, maka ia tu lalu saja. Nah, bulan Ramadhan saja lalu. Nah, oleh itu maka jangan tinggal. Sama ada baca sendiri, apalagi kita pergi dengar tafsir, orang mengajar tafsir. Nah, jangan kata bukan lapis kita Quran. Jangan kata itu kalimah tu kalimah asyaitanur rajim. Hadisus syaitan yang panggilah tu. Nah, kerana syaitan ni yang kita tak boleh dekat Al-Quran. Sebab tu Allah Taala tahu hal ni, lalu tu dia kata fa iza qara'tal Quran fasta'iz billahi minasyaitanir rajim. Apabila kamu tu nak baca Quran, minta berlindunglah daripada syaitan yang direjam dengan Allah. Minta berlindung dengan Allah, dengan lain tak boleh, dengan Nabi tak boleh, minta berlindung dengan malaikat tak boleh, dengan tok tu tok ni tak ada, minta berlindung dengan Allah saja. Boleh kun syaitan. Syaitan ni yang murih benar dengan Quran. Sebab tu kita dah kita mengelamun syaitan tak bahaya dulu Quran. Kalau kita tak bahaya Quran, cek kata kita ni jadi gapo syaitan ni. Na'udzubillah minasyaitan rajim. Nah, makna kata kita ni kena duk kekang syaitan semua duk hari-hari. Dia pandang syaitan semua. Na'udzubillah minasyaitanir rajim. Oleh itu maka saya wasiat, kalau boleh. Nah, tak ada kalau boleh. Mesti dah. Sejuh sehari. Sejuh ni setengah jam tak sampai kita baca sejuh. Nah, kalau duk baca semua lah. Malaikat tak ajar baca. Sejuh tak habis ke sejuh. Main tak ajar baca. Gogak tak nama. Tak bersaing Al-Quran. Cuba bersaing. Lacar. Cuba lapik imam-imam. Baca Quran 20 minit sejuk dah. Oleh itu maka ikhwan dan semula sekalian, besa diri supaya kita tu boleh duduk dengan Quran dengan sesungguh. Apabila kita duduk Quran, maka kita duduk dengan Allah. Maka dasar kita dah, saya pesan semua dah, kita ni kena ambil dasar ma'allah, bersama Allah. Allahumma'i wal malaikatu hauli. Allah bersama aku, malaikat di sekeliling aku.
Itulah Quran. Itulah dasar. Sandialah Quran. Allah bersama aku, malaikat sekalian aku. Jadilah kita orang hati senang. Tak ada susah, tak ada tegang, tak ada kriat, mimi kriat. Orang yang kata pakai syiar, pakai dasar, pakai sanyalak, nah, pakai ikalak, Allahumma'i wal malaikatu hauli, orang itu senang hati. InsyaAllah ta'ala dah pakai gitulah. Itulah wasiat saya pada akhir Ramadan. Mudah-mudahan esok kita berhari raya. Hari ayah, hari besar. Hari istihar kemenangan kita dengan syaitan. Ba'dukum li ba'din adu. Itulah dunia ni. Dunia syiar dia. Nah, sekelah dunia ialah sebahagia kamu adalah musuh pada sebahagia. Jadi esok ni kita perakat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bukan syaitan akbar dah. InsyaAllah ta'ala dah. Usikum wa'iyya bitaqwallahi azza wa jal. Wa bita'atihi la'alakum tuflihun. Aqulu qawli hadha. Wa astaghfirullah li wa lakum. Wa ufawidu amri ilallah. Inna allaha basirum la'ibad. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Subhana rabbikul anzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.